du modèle de régression linéaire simple, multiple, pardon, et la discussion de 5 hypothèses structurelles stochastiques que nous devons tester avant de valider le modèle. Ça marche? Alors, on a arrêté où? À l'écriture matricielle générale du modèle de régression linéaire multiple. On a dit que le modèle de régression linéaire multiple s'écrit comme suit. Donc, on a y qui est x a plus epsilon. Donc, y de dimension, une matrice colonne de dimension n1, x matrice donc de dimension nk plus 1 a la matrice colonne du coefficient qui est égal ou bien avec dimension k plus 1, 1 et epsilon, matrice colonne de epsilon 1 jusqu'à epsilon n avec dimension de n1. Ça marche? Alors, comme vous savez que puisque ce modèle s'écrit comme suit, alors le modèle théorique, l'écriture de le modèle théorique. Y de t est égal à x a. Donc, il s'agit d'une écriture matricielle. Fait que l'écriture matricielle, on change le placement des instruments. Ça marche. Normalement, on fait l'écriture à dire à x. ولكن فاش كنديروا les écritures matricielles كنشونجيو le placement des éléments في la multiplication. Ça marche donc xa plus epsilon. Voilà. هذا c'est le modèle théorique. هذا c'est le modèle théorique. Ça marche. Alors d'abord l'objectif شنو هو? L'objectif faut de trouver le A chapeau. Comment trouver la matrice colonne A chapeau? La matrice colonne à chapeau en utilisant la méthode des moindres carrés ordinaires. نستعملوا la méthode des moindres carrés ordinaires كيفاش غنقدروا نوصلوا l'estimateur de A chapeau. Ça marche? كيفاش غنقدروا نوصلوا l'estimateur de A chapeau. Alors, on a donc la méthode des moindres carrés ordinaires. شنو هو le principe ديالها؟ عندها un seul principe. شنو هو la minimisation ديال la somme carrée résiduelle. La minimisation du somme carré résiduel. Ça marche? La somme carré résiduelle, normalement, quand on est égale à la somme de EI au carré. Ça marche? Alors, le modèle estimé s'écrit comme suit. Donc, le modèle estimé est égal à quoi? Y est égal à x à chapeau plus e. Ok? Le modèle estimé, qui est x à chapeau plus e. Alors, on a donc le résidu e, c'est la différence entre y et x à chapeau. Ça fait? Donc le résidu E, c'est la différence ما بين Y و X à chapeau. شنو درت؟ حولت هذه لهاد. Pas plus. Ça fait? Alors on a la somme carrée résiduelle في les écritures matricielles كيفاش يتكتب؟ La somme carrée résiduelle, la somme de E carré. كيفاش غنكتبو؟ هو E prime fois E. هو E prime fois E. Pourquoi? La matrice E, c'est une matrice colonne. E1, E2, حتى EN. Ok?
Donc, de dimension N1. La dimension de la matrice l'autre, ou la E', c'est E. E' c'est quoi? هي العكس ديال الاخرى دونك هذه ماتريس لين هذه غتولي ماتريس كولون هذه غتولي ماتريس لين E1 jusqu'à E En. C'est bon, je vais activer l'invitation. Ok. La dimension ديال هذه هي 1 N. Alors فاش كنديروا la multiplication entre les deux matrices. Faites qu'un diro la multiplication entre les deux matrices, matrice E' fois matrice E', dimension 1n, matrice E, dimension n1. Donc là, les dimensions غيمشيو n مع n وغتبقى لنا une seule dimension 1, c'est-à-dire un scalaire. Un scalaire, يعني عدد. Ça marche? Donc S. نسميوه S. Ok? Alors, on a S est égal à E'. Donc, E' est égal à combien? E'. Donc, E' هو le transposé ديال هاد Y moins X à chapeau. هو le transposé ديال Y moins X à chapeau. Transposé fois E, les Y moins X à chapeau. Ok? S'il vous plaît, واش مفهوم مزيان؟ واش غاديين معايا؟ صراحة أنا ما فهمتش هادشي حيت أنا يلاه دخلت. اوكي. معاش كتبداو هي كتبداو حتى 10. بدينا مع 10 و4 دقائق. لا قبل انا عندي يلاه 10. لا قبل سي محمد سي بيان. انا عندي زيادة ب10 دقائق. اوكي باردون. اوكي نعاودو. انا كنقول علاش اليوم كاين الغوطة. Ok. Alors j'ai dit que la régression linéaire multiple, شفنا que le modèle il y a plusieurs variables explicatives. ياك ما كاينش غير une seule variable explicative. كاين بزاف ديال les variables explicatives. فاش كنقولوا باللي عندنا بزاف ديال les variables explicatives, c'est-à-dire les calculs بلا méthode traditionnelle statistique etc. غتكون complexe. Donc on utilise les écritures matricielles. كنستعملوا les matrices. La raison بلاش حنا كنستعملوا les matrices tout simplement باش اننا كنسامبليفيو le travail. Par contre, il se peut اننا نديرو هذا le travail بلا méthode اللي مولفين كنخدموا بها. ولكن pour synthétiser ou pour simplifier le travail, on utilise les matrices. مزيان. L'écriture matricielle ديال le modèle de régression linéaire, l'écriture matricielle et le modèle de régression linéaire multiple comme suit. Donc y est égal à x a plus epsilon. Y est égal à x fois a plus epsilon. Avec y, c'est l'ensemble des valeurs prises par la variable à expliquer. C'est l'ensemble des valeurs prises par la variable à expliquer dans une matrice colonne de dimension n1. Ça fait x, c'est l'ensemble des valeurs prises par les variables explicatives plus 1. De la colonne, qu'est-ce qu'on fait à 1 dial la constante. Ok? Après, on a la matrice colonne des coefficients. La dimension d'elle est k plus 1. K plus 1, la dimension d'elle, qu'est-ce qu'on k plus 1? Le k fait une constante. Au cas, le k fait un modèle sans constante. Ok? Donc le cas du modèle avec constante. Donc qu'est-ce qu'on a? A0, A1, A2 jusqu'à AK. K variable explicative. K coefficient associé aux variables explicatives. Plus epsilon, le terme de perturbation, avec dimension, la matrice dial ou matrice colonne avec dimension N1. Ok?
c'est-à-dire les valeurs prises par le résidu dès la première période en série temporelle jusqu'à la énième période, ou bien le énième individu. Ça fait? Alors, à l'écriture matricielle, le souci d'IENA pour n'importe quel modèle, c'est comment estimer le modèle, l'estimation. Donc, باش نestimer, la méthode des moindres carrés ordinaires. La méthode des moindres carrés ordinaires. La méthode, il dit ceci. Il dit que l'estimation des valeurs prises par bêta chapeau sont obtenues en minimisant la somme carré résiduelle. Donc, les valeurs bêta chapeau sont minimisées, sont obtenues en minimisant la somme carré résiduelle. Qu'est-ce qu'on veut dire par la somme carré résiduelle? La somme carré résiduelle, statistiquement, il y a la somme de EI au carré. Mais mathématiquement, ou matriciellement, il y a E transposé fois E. E transposé fois E. شنو هو E? E هو le résidu. Donc E c'est le résidu. C'est la valeur la valeur de Y réel moins la valeur estimée XA. Chapeau. Alors, je que le modèle théorique s'écrit comme suit. Matriciellement, le modèle théorique qui est Y est égal à XA plus epsilon. XA plus epsilon. Après, le modèle estimé Y chapeau s'écrit comme suit. Donc, X A chapeau. C'est-à-dire que Y est égal à Y chapeau plus le résidu E. Donc E est égal à quoi? E qui c'est la différence entre Y moins Y chapeau. E, c'est la différence entre la valeur réelle de Y et la valeur estimée. Donc la valeur estimée de Y, la valeur estimée de Y est X à chapeau. Donc E est égal à Y moins X à chapeau. Alors, نقدروا دابا نرجعوا la somme carré résiduelle ou le principe l'équation اللي غنطبقوا عليها le moindre carré ordinaire باش نلقاو à chapeau شحال كيساوي. Donc S est égal à quoi? Est égal à E transposé fois E اللي كتساوي Y moins X à chapeau le tout transposé fois Y moins X à chapeau. Ça fait? S'il vous plaît, واش فهمتوا كيفاش وصلنا هنايا؟ كيفاش وصلنا لهاد ليكواسيون؟ واش مزيان؟ مزيان مزيان. Pour les autres, واش مزيان ولا نعاود؟ دونك الا كان ما فهموش يعني لا ميثود دو كيفاش وصلنا لهاد ليكواسيون اي ابارتير من هاد ليكواسيون غنستيمو لو موديل كيفاش وصلنا ليها نعاودو سي با دي بروبليم. انا مازال ما فهمت. اوكي. Alors j'ai dit que le modèle de régression linéaire simple, Y est expliqué par une seule variable, une constante bêta 0 plus bêta 1 x plus epsilon. عندنا variable واحد. في la régression linéaire simple اللي قرينا في S5 كان عندنا variable واحد. اوكي؟ variable واحد x. دابا ولاو عندنا plusieurs variables. Y est égal, par exemple, est égal à bêta 0 plus bêta 1 x1 de t plus bêta 2 x de t
plus, à titre d'exemple, 3 variables explicatives, bêta 3 x3 de t plus epsilon. Ok. Après, donc on a كيفاش حولنا هذا لو موديل لا ميثود ماتريسيال ولا كيفاش حولنا ليكريتور سو فورما ماتريسيال شفناها في لا سيونس اللي فات يعني هذا لو موديل s'écrit comme suit. Voilà, ce modèle s'écrit comme suit. Matriciellement, on peut transformer l'ensemble des équations de y1 jusqu'à yn. Normalement, je sais qu'on a une équation parce qu'on a n équations. Mais pour simplifier, qu'on s'améliore les écritures matricielles. Alors, l'écriture matricielle de le modèle s'écrit comme suit. Alors, on a y, la variable dépendante y est égale à x bêta plus epsilon. Donc, y, je n'ai rien. Il y a yt égale à 1, yt égale à 2 jusqu'à yt égale à n, c'est-à-dire la dimension de l'air, c'est qu'on n1. Il y a combien de lignes? N lignes, une seule colonne. X, la matrice X, a une constante bêta 0, c'est-à-dire on aura combien de la dimension? N, k plus 1. La matrice bêta, la matrice du coefficient, je vais faire فيها k plus 1 coefficient k variable explicatif عندنا 3 زائد constante داك الشيء علاش كنزيدو 1 avec شحال من colonne une seule matrice colonne 1 epsilon la dimension ديالو دائما كتكون بحال ديال y donc n1 ça marche. alors d'abord le souci شنو هو comment estimer هذا لو موديل كيفاش غنستيميو هذا لو موديل كيفاش autrement هنا عندنا la valeur réelle de bêta mais en utilisant le principe ديال moindre carré ordinaire كيفاش نقدروا نلقاو la valeur ديال bêta chapeau ça marche. هذا le principe يدي ceci et شنو كيقول que باش نستيميو pour obtenir هذا le coefficient ديال bêta chapeau il faut minimiser le minimum ديال la somme carrée résiduelle. La somme carrée résiduelle. Alors, la somme carrée résiduelle, on est 5, qu'est-ce que il y a la somme de EI au carré. La somme carrée résiduelle. D'abord, ma première chose, c'est des matrices. Donc, la matrice, la somme carrée résiduelle, la somme de EI au carré. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire, il y a E1 fois E1 plus E2 fois E2 plus E3 fois E3 jusqu'au EN fois EN. هذه هي السوم دي كاري كيف كنحسبوها نورمالمون في S5 ياك دابا هاد لو طرافاي غنديروه مي اون écriture matricielle باش هاد لا سوم دو او اي او كاري كتساوي نفسها او ترانسبوزي فوا او كومون كيفاش واه كانت هادي مضروبه او 1 فوا او 1 ولا دابا او ترانسبوزي فوا او هادي هي لا كيسيون كو vous allez poser donc voilà عندنا à titre d'exemple E normalement qu'est-ce qu'on matrice colonne فيها des 3 valeurs 1 3 4 هادو هما les résidus donc E transposé شنو غيساوي matrice ligne 1 3 4 E transposé fois E E transposé fois E est égal à combien? Donc E transposé fois E هذا هو الأول فوا هذا c'est-à-dire غتكون عندنا 1 fois 1 plus 3 fois 3 plus 4 multiple
4. Donc 1 au carré plus 3 au carré plus 4 au carré. Donc هذه هي la somme carrée résiduelle. Ça marche, هذا هو le principe. دابا حنا ما بغيناش دي chiffres. Mais on remplace les valeurs ديال E شحال كيساوي كيفاش غنخرجوا E من هذه l'équation. Ça marche, هذه هي la question. Alors on a عندنا pardon, je vous une autre feuille. OK. Alors on a le modèle réel شنو هو la valeur ديال y estimée ياك plus l'erreur E ولا le résidu. Ça marche. Donc y chapeau شحال كيساوي y chapeau في ال S5 شحال كنا كنديرو بيتا شابو ياك بلس بيتا 1 شابو xi. هذا في le modèle simple ياك ولكن on n'est plus dans le modèle simple, on est dans le multiple. Donc هنا شنو غنديرو غناخدو دونك et bêta 0 et bêta 1 كلهم داخلين في A ولا في la matrice des coefficients. Alors y chapeau est égal à quoi? Est égal à x fois bêta chapeau. Pardon, mais ce n'est pas bêta 1, mais c'est bêta 1, bêta chapeau. Voilà l'écriture ديال y estimé. Alors كنجي remplacer هاد l'écriture هنايا. Donc y est égal à x bêta chapeau plus E. Alors هاد E هو اللي كنقلبوا عليه. Donc E égale à combien? E c'est la différence entre y réel, y estimé, les rois x bêta chapeau. Ça fait? Voilà, احنا دابا لقينا هذا E. Donc la somme carrée résiduelle, le principe ديال moindre carré ordinaire, خصنا minimiser هاد la somme carrée résiduelle. La somme carrée résiduelle كتساوي E chapeau ولا E transposé pardon fois E. Donc E transposé شحال قلنا كيساوي E شحال كيساوي هو y moins x bêta chapeau. Donc si y moins x bêta chapeau ياك هادشي كامل transposé هذه هي E transposé دابا ياك fois E. Donc نفس الحاجة donc y moins x bêta chapeau ولكن هاد المرة ماشي transposé. Ça marche. Donc la dimension ديال هذه هي n pardon la dimension ديال هذه هي 1 n. La dimension ديال هذه هي n1. دونك الا لاحظتوا تعطينا ان سكالير. لو سكالير في الماتريس هو عدد يعني عنده يعني سكالير هو سي اون ماتريس دو ديمونسيون 1 1 يعني كولون اون سول كولون اون سول لين. سا مارش. دونك هنايا دابا لو سوسي شنو هو كومون ا بارتير. دونك هذه هي ليكواسيون اس اللي كنقلبوا عليها. كومون ا بارتير من هاد ليكواسيون غنستيميو غنلقاو لا فالور ديال بيتا شابو. صافي. دونك جيسبر كو هادشي اللي قلت دابا الي كلير. سي فو بلي واش واضح واش وضح لو تروك. pour les autres c'est bien. ok دونك الى عقلتو معايا في اس 5 فاش كنجبدو هاد ليكواسيون ديال السوم كاري ريزيدويال كيفاش كنفي باش نلقاو لا فالور ديال بيتا شابو on fait la dérivée de s par rapport à bêta 0 chapeau ياك فهادي باش نلقاو بيتا 0 chapeau وكنسيبوزيو égal à 0. Dans un deuxième temps كنديرو le dérivé de la même équation en fonction de bêta 1 chapeau باش كنلقاو la valeur ديال bêta 1 chapeau. OK. Donc qu'est-ce qu'on va faire maintenant? غنحسبوا la dérivée de s par rapport à bêta. حيت هنايا هاد بيتا اللي عندنا حنا في ليكواسيون ماشي بيتا 1 ولا بيتا 2. هادي سي اون ماتريس فيها كاع لي بيتا. فيها بيتا 0 حتى بيتا ك. Ça marche. Alors شنو غنديرو؟ Alors on a s l'équation s قلنا كتساوي y moins x
bêta chapeau transposé fois y moins x bêta chapeau sans transposer, بلا transposer. E, هذه هي E transposé fois E. Il y a la somme carrée résiduelle. Ça marche? Donc d'abord, le principe ديال le moindre carré ordinaire شنو كيقول؟ باش كنمينيميزيو هذه خصنا نديرو la dérivée partielle de S en fonction de bêta chapeau. En fonction de bêta chapeau. On supposé est égal à 0. Alors, قبل ما نديرو la dérivée partielle de S, نقدروا نجيو نسامبليفيو هاد l'équation S, ياك؟ S شحال كتساوي؟ Donc la multiplication, pas plus. Alors عندنا Y transposé مضروب في Y. قبل ما نخرجو من القوس ندير ليه transposé. Donc Y transposé fois Y, n'est-ce pas? Donc c'est Y transposé fois Y. Ok? Après, on a la deuxième équation. Il y a Y transposé fois quoi? Moins, X bêta chapeau. Moins X bêta chapeau. oui, Y transposé fois X bêta chapeau. Ok? Après, شنو عندنا؟ Alors عندنا donc هذه c'est la deuxième est égale pardon بقات لنا la deuxième donc moins x bêta chapeau transposé. هنا il faut faire attention فاش كيكون عندنا فاش كيدخل transposé على la multiplication entre deux matrices كيتقلب لا يعني لا البوزيشن ديالهم يعني x pardon باش تفهموني مزيان. alors فاش يكون عندنا ماتريس A B transposé شحال كيساوي هذه كتساوي B transposé fois A transposé. اوكي دونك هادشي اللي غنديرو هنا. alors عندنا x bêta chapeau transposé donc غتولي moins x moins pardon bêta chapeau transposé x transposé fois y. Fois y. Après, on a le moins avec le moins et on a le plus. Donc, bêta chapeau transposé de x transposé fois x bêta chapeau. Ça fait? On simplifie, donc on va que S égale à Y transposé de Y. Donc S égale à Y transposé fois Y moins 2 bêta chapeau X transposé de Y moins bêta chapeau transposé x transposé fois x bêta chapeau. Bien sûr, هادشي كامل اللي بيطا نسيت اليوم شابو راه avec chapeau. Plus c'est Mohamed. فين السبب là? Oui, pardon. Plus. Oui. Ok. Alors, d'abord, donc on a l'équation. On fait la dérivée de cette équation par rapport à bêta chapeau. نديرو dérivée de l'équation par rapport à bêta chapeau. Donc il y a la dérivée par rapport à bêta chapeau. Donc premièrement, شنو غيكون عندنا؟ دونك غتمشي لنا بعدا y بريم y ما فيهاش بيتا شابو غتمشي ياك dérivée par rapport à bêta chapeau transposé. Donc la dérivée هنايا راه il ne change soit bêta chapeau يعني matrice soit كانت colonne ولا كانت matrice ligne يعني soit transposé soit sans transposé la dérivée ما كيأثرش عليها. Ça marche حيت كتبقى une matrice. Ça marche. Donc خدوها comme élément.
دونك هنايا y ترانسبوزي ولا y بريم y ما فيهاش بيتا شابو، شحال غتولي لا فالور ديالها؟ شحال غيولي باردون لا ديريفي ديالها؟ دونك غتولي موان 2 فوالا موان 2 بيتا شابو pardon moins 2 x transposé y plus alors هنا غنديرو لا dérivée par rapport à bêta chapeau donc إلا درناه par rapport à هادي غتبقى لنا l'autre ça marche donc هنا غنديرو la dérivée par rapport à bêta chapeau c'est plus 2x transposé fois x fois bêta chapeau. Ça marche? Donc, on a le moins 2 avec le moins 2, Raimshio. Donc, alors, on a le moins 2 avec le moins 2. Donc, on a moins 2 x transposé fois y. Plus 2 x transposé de x fois bêta chapeau. La dérivée, bien sûr, on suppose que la dérivée est nulle parce qu'on dit la minimisation. Ça marche? Donc, rendouze la valeur الجا donc c'est égal à moins 2 x transposé y est égal 2 x transposé x fois bêta chapeau égal, bien sûr. Oui? Moins 2. Oui, moins 2, pardon. Moins 2. Ça marche? Après, quand on a les deux valeurs, on reste ce qu'il y a. Donc, x' y divisé par x' x كتساوي بيتا chapeau. Donc, bêta chapeau كتساوي x' y la matrice x' fois y مقسومة على la matrice x' fois x. Autrement, هاد l'écriture ممكن نكتبوها على الشكل التالي اللي هي x' x moins 1 fois x' y. Donc la valeur donc à retenir من هادشي كامل sans démonstration que le coefficient pardon la matrice du coefficient bêta chapeau كتساوي x' fois x moins 1 fois x' y. S'il vous plaît, wesh la méthode d'estimation واضحة. Comment on a estimé le modèle ou la méthode elle est claire. J'espère qu'on va pour tout le monde. Ok. Bien. Alors voilà, d'abord faites le modèle. Si vous voyez d'abord, je nous la question ديالكم. شنو زعما statistiquement شنو كاين في هاد لي دو ماتريس؟ شنو كاين في هاد لي دو ماتريس x' x fois x' y زعما شنو غيكونوا في الداخل ديال هاد لي دو ماتريس؟ رجعوا ليكريتور ماتريسيال اللي شفنا الاول. effectivement نرجعوا ليكريتور ماتريسيال ونضربوا ماتريس في ماتريس ونشوفوا شنو غيكون في الداخل ديالها. Voilà l'écriture matricielle. Donc on a 1. Donc هذه la matrice x. Donc supposons d'abord بلي درنا x transposé fois x. اشنو غيكون في الخانة الأولى؟ Voilà. اسمحوا لي حاجة ديما كنت نديروها بالتينا دونك استعملوا معايا شوية د ليماجيناسيون. Alors x'. اشنو غيكون في الخانة الأولى؟
Voilà, la première ligne, première colonne. Donc, on a x' fois x. Donc, je vais faire x', c'est-à-dire, on la ligne fois la colonne. Donc, la ligne, je vais faire des 1. 1, 1, 1, 1, 1. Yak. Je me suis معايا. Attends. نصورها باش نديطايو بلي ديطاي باش تفهموني مزيان. كل ماتريس شنو فيها باش حيتاش بوركوا علاش بغيت ندير معكم هاد ليطاب حيتاش في لا بلوبار ديال لي زيكزامبل شنو كتلقى ما كيعطيكش لا ماتريس ولا كيعطيك بيتا شابو نيشان كيعطيك لا ماتريس اكس بريم اكس وانت كدير لها لانفيرس ولكن هذاك الشيء اللي كاين في الداخل ديال لا ماتريس اكس بريم اكس بعض المرات كتحتاجو يعني بعض المرات كتحتاج تاخد فيه شي فالور وما كتعرفش هذيك لا فالور اللي غتاخد واش هي لا سوم مثلا ديال اكس 1 فوا اكس 2 واش هي لا سوم ديال اكس 1 او كاري واش ولا مثلا يعطي كيسيون في تي دي مثلا غتشوفوا ابخي يعطي كيسيون فين هي ان في لا ماتريس فوالا دونك سو سون دي كيسيون يعني انت خصك اكسبريم اكس تعرف شنو فيها و اكسبريمي تعرف شنو فيها ça marche donc s'il vous plaît خذوا معايا هاد لا ماتريس هاد ليكزومبل اللي عندنا دابا هنايا اوكي alors on a la matrice X شنو فيها donc on a pardon نعاودو à 0 alors on a la matrice X alors on a هنايا في la première colonne 1 1 1 n fois ياك après on a x1 1 on a appris x1 2 jusqu'à x1 x1 n s'il vous plaît عافاكم غير شويه الكونسنتراسيون يعني واش شادين معايا واش غاديين معايا مزيان هذه نفسها لا ماتريس اللي عندنا تما كندير لها كوبي اوكي دونك x1 1 x1 2 حتى x1 n دابا غيكون عندنا x2 1 x2 2 jusqu'à x2 n après on a xk 1 xk 2 jusqu'à xkn. Ok? Donc le transposé de la matrice s'écrit comme suit. Donc x prime. Donc x prime le transposé. شنو هو الترانسبوزي une matrice داكشي اللي كاين في الكولون كيرجع في لي لين. دونك شنو عندنا في الكولون 1 1 1 غنردو في لا لين 1 1 n fois ça marche اشنو عندنا في لا كولون الثانيه x1 1 دونك x1 1 x1 2 jusqu'à x1 n اوكي في لا كولون الثالثه x2 1 x2 2 jusqu'à x2 n في la colonne الاخرى donc après un développement donc xk1 xk2 jusqu'à xkn مزيان la matrice y شنو فيها y1 y2 jusqu'à yn ok y1 y2 yn ça marche alors après on a quoi donc نحسبوا la matrice j'espère que les valeurs qui viennent لكم la matrice x' fois x la matrice x' fois x. Alors, la matrice, le produit de deux matrices, راه شفناه في المرة اللي فاتت. La matrice A fois B كناخدو la ligne ديال la ligne الأولى في la matrice A كنضربوها في la colonne في la matrice B. Ça marche. Donc,
نمشيو بار لين لي فالور بار لين. دونك غناخدو لا لين ديال لا ماتريس اكس بريم، لا لين ديال لا ماتريس اكس بريم، لا لين الاولى اللي هي هادي، فوا لي كولون ديال لا ماتريس اكس. دونك لا لين ديال لا ماتريس اكس بريم هي واحد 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 مضروبه في واحد واحد واحد. دونك شنو غيعطينا واحد فوا واحد بلس واحد فوا واحد بلس واحد فوا واحد ان فوا، يعني شحال غتساوي؟ ان لا تعطي. effectivement n. في la première ligne نبقاو في la première ligne ولكن في la deuxième colonne. donc c'est la première ligne ديال x prime في la deuxième colonne ديال x. la première ligne ديال x prime fois la deuxième colonne ديال x هي واحد فوا x واحد واحد plus واحد فوا x واحد جوج jusqu'à واحد فوا x واحد n. شحال غتعطينا alors؟ c'est la somme de واش دابا كدير لا بروميير لين في الصوم ديال زيكس الصوم ديال زيكس la somme des x. وي زين كنديروا لا بروميير لين فوا لي كولون ديال اكس، حيت حنايا غاديين كنحسبوا هكا، غاديين كنحسبوا في لي لين. تنكملوا لين الاولى في اكس بريم اكس، غنرجعوا للين الثانيه اكسيتيرا اكسيتيرا. سا مارش. فين جد داك ان؟ ان c'est la première ligne. شوف البوزيسيون ديالها في x prime x. c'est la première ligne première colonne. c'est la première ligne ديال x prime fois la première colonne fois x. c'est la première ligne x prime في la première colonne fois x. غتعطينا n. si واحد فوا واحد زائد واحد فوا واحد n فوا هي n. اسمع مزيان. اوكي مزيان. C'est bien. Donc x prime x la deuxième valeur نبقاو في نفس لا لين، نمشيو هكا. فوالا نمشيو هكا نبقاو في نفس لا لين. اوكي دونك اشنو غتعطينا؟ سي لا بروميير لين في x prime فوا la deuxième colonne في x. كما قال سي حسين غتعطينا لا سوم دو x1، لا سوم ديال x1. ابخي غنديرو 1 1 1 1 لا لين الاولى في x بريم فوا لا كولون الثالثه في x اللي هي لا سوم ديال لا سوم دو x2. ok. Après donc jusqu'à c'est la somme ديال xk. c'est la somme ديال xk. عندنا ka variable explicative la somme de xk pardon. alors après donc مزيان بغيت نقول لكم واحد القضيه هنا que x prime x c'est une matrice symétrique. matrice symétrique. شنو هي matrice symétrique s'il vous plaît؟ تيكون تريونغل الفوقاني ايدونتيك مع التريونغل. effectivement donc le triangle supérieur, le triangle à gauche, le triangle supérieur identique مع triangle inférieur, le triangle à droite. ça marche. donc كما قال سي عبد الله هادشي اللي كيكون في الدياغونال ديال اون ماتريس هو لي فالور اللي كيكونوا في الخط الوسطي ديالها. ça marche. دونك هاد دياغونال كيقسم لنا الماتريس بعدا اكس بريم اكس تي ماتريس كاري كيقسمها على دو بارتي اللي هما بحال هاد لي دو بارتي سون سيميتريك، يعني داكشي اللي كاين في اغوش هو اللي كاين في ادروات نفس لي فالور. دونك هنايا بويسكو سي ماتريس سيميتريك هاد لا سوم دو اكس اي فين غتعاود عندي غتعاود هنايا لا سوم دو اكس 1. بوركوا؟ حيتاش هاد لا سوم دو اكس 1 باش نلقاها كندير لا دوزيام كولون في اكس بريم fois la première ligne, pardon, la deuxième ligne x prime fois la première colonne x. Donc x1 1 fois 1 plus x1 2 fois 1, etc. jusqu'à x1 1 fois 1. Donc c'est la somme de x1. Donc نبقاو دابا في لا لين عاوتاني الثانيه في x prime x. نبقاو في لا لين الثانيه. Donc غنضربوا لا لين الثانيه في x prime fois
لا كولون الثانيه في اكس بريم. دونك الا لاحظتوا دو كولون ولا دو زيليمون اللي هما ايدونتيك شنو يعطينا؟ الكاري. الأوكاري. effectivement يعطينا لا somme de x1 au carré. C'est la somme de x1 au carré. Ok. Après نديرو نفس الحاجة. donc la deuxième ligne في x prime fois la troisième colonne في x. شنو تعطينا؟ La somme x1 x2. Effectivement, la somme de x1 x2 jusqu'à la somme de x1 xk. صافي. دونك غنجيو داكشي اللي درنا الفوق غنديرو effectivement. donc puisque c'est une matrice symétrique donc انا directement اسكو عندي la somme ديال x2. après matrice symétrique هنا غتكون عندي la somme ديال x1 x2 ولا pardon de x2 x1. oui. donc x2 x1. ok. après هنايا غتكون عندي la somme de x2 au carré. la somme. عندك سؤال. oui. علاش في هاد لا لين الثانيه فاش درتي لا صوم ديال اكس او كاري واحد، علاش ما كتبتيش هذيك جوج؟ حيت كاينه تما زعما اكس واحد جوج. Ah oui, هذيك مرتبطة بلا بيريود يعني في لي سيري تومبوريل. دونك قلنا x1t x1t يعني فاريابل سوا x سوا اون سيري تومبوريل سوا اون كوب ترانسفيرسال. دونك فاش يكون عندنا دي سيري تومبوريل يعني لا فاريابل مرتبط بلو طون، علاش ما كنكتبش تي؟ حيت كناخد لا سوم يعني لا سوم ديال هاد لا فاريابل بور لونسومبل دي بيريود في لا بيريود t1 في لا بيريود t2 جوسكا لا بيريود tn. Donc, je vais la somme x1 nation. Normalement, c'est la somme de x1 de t. De t égale à 1 jusqu'à n. d'accord, merci. De rien. Donc, la somme de x2 au carré, après diagonale, il faut dire عندكم mais في ورق باش تفهموا la structure de la x prime x شنو كيكون فيها. Donc, jusqu'à فين غتحبس هاد لا ماتريس. دونك في لا سوم دو اكس كا او كاري. سا مارش. دابا اشنو كاين في الانتيريور ديال اكس بريم فوا ايغريك؟ ديال لا كيسيون اشنو كاين في الانتيريور ديال اكس بريم فوا ايغريك؟ دونك اكس بريم عندنا هي هادي ياك، وهذه هي إيكغيك. أول حاجة بعدا أول سؤال غتسولوني هو واش هاد لي دو واش لو نومبر دي كولون ديال لا ماتريس إكس بريم كيساوي النومبر دي لين ديال لا ماتريس إيكغيك باش نقدروا نديروا لا مولتيبليكاسيون. سينو ما عندناش الحق نديروا لا مولتيبليكاسيون. دونك إكس بريم لا ديمونسيون ديالها شناهي؟ شحال من لين؟ كا بلس 1 كا بلس 1 لين n colonne. هنا العكس n colonne une ligne. دونك عندنا الحق نديرو لا ملتيبليكاسيون. اوكي. دونك لا ديمونسيون ديال x بريم y هي k بلس 1 1. الوغ x بريم y شنو غيكون فيها؟ دونك عندنا واحد مضروبه في y1 y2 اكسيتيرا جوسكا yn شنو يعطينا؟ la somme de yi. دونك نهار الامتحان الا ما عطاكش البروف ما عطاكش y بار والبروف قول بنا ما عطاناش لا ما عطاناش لا موين ديال y بار، لا غتمشي اكسبريم y لا بروميير فالور غتلقى فيها la somme de yi. ça marche. donc la somme de yi. après شنو غيكون عندنا؟ La somme de x1 y. effectivement la somme de x1 y.
après la somme de x2 y. شحال قلنا لا ديمونسيون ديالها ك بلس 1. ها هي ان الاولى، ها هي ان بعدا بانت، بقات ك، يعني فين غتوقف؟ غتوقف لا سوم دو اكس ك، لا سوم دو اكس ك y. جيسبر بلي هاد لي زيكسبليكاسيون واضحين باش ابخي زعما سي vous voulez زعما تجبدوا هادوك لي فالور اللي غتحتاجوا في لي كالكول في لي ماتريس، غتعرفوا كل لا بوزيسيون ديال كل شيفر ها شنو يعني شنو شحال كيساوي زعما شنو كيغوبريزونتي هاد لو شيفر. سي vous plaît واش كاينه شي كيسيون في هاد لو بغيت نسولك اها هاد اكس بريم y دابا خدينا غير لا كولون ديال y ضربنا في الكولون ديال اكس بريم ياك؟ لا العكس، خدينا لا كولون ديال خدينا لا ماتريس اكس بريم وضربناها في لا كولون ديال y حيت ماشي بحال بحال. اه صافي. اوكي bien. S'il vous plaît, comment qu'il y a une question? Pas de question? Ok. Bien, alors. Je vais dire d'abord. Donc on a donc x' x fois x' y. Ok, on a fait tout. Donc j'ai d'abord les hypothèses stochastiques. Les hypothèses stochastiques. Ok. Alors avant d'estimer le modèle, avant d'estimer le modèle normalement, on a des hypothèses les كنتيستيو كيتقسموا على جوج. عندنا des hypothèses اللي هما structurelles ou des hypothèses اللي هما stochastiques. Donc des hypothèses qui sont structurelles ou des hypothèses qui sont stochastiques. مزيان. Avant, قبل ما نجيو لهاد les hypothèses, j'aimerais poser la question. Wesh had l'écriture, بحال هاد l'écriture, y est égal à f, donc x1, x3, x4, x2, avec, donc en comparaison, à y, f, x4, x2, x1, x3. Wesh, bien sûr, ce sont deux modèles, modèle 1, modèle 2 en régression linéaire multiple. Wesh, les deux modèles بحال بحال. يعني في la matrice autrement, في la matrice bêta chapeau, في le modèle الأول, donc في y1, يعني y1 expliqué إلى لاحظتوا هنايا ب 4 variables explicatives x1 x3 x4 x2 y2 expliqué بنفس les variables explicatives x4 x2 x1 x3. donc bêta chapeau في le modèle 1 سميوها bêta 1 la matrice bêta 1 وشنو هما les coefficients اللي غتلقاو هنايا. donc شنو هو le coefficient الاول bien sûr avec constante. donc شنو هو le coefficient الاول bien sûr bêta 0 بيتا 0 شابو ياك. شنو هو الكوفيسيون التالي؟ بيتا شابو 1. بيتا شابو 1. الكوفيسيون الثالث
الثالث 2 bêta chapeau 2. Après bêta chapeau 3. Après bêta chapeau 4. N'est-ce pas? هذا في لو موديل 1. في لو موديل 2 فيها نفس لي فاريابل اكسبليكاتيف. نورمالمون غنلقى نفس لو فيكتور، يعني نفس لا ماتريس. واش هادشي صحيح؟ اي بوركوا؟ واش هاد لو فيكتور بيتا 0 بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 جوسكا بيتا 4 هما لي كوفيسيون اللي غنلقاو في هاد لو موديل، sachant que l'ordre des variables explicatives هو x1 x3 x4 x2 في لو موديل 1 و في لو موديل 2 x4 x2 x1 x3 في لو موديل 2. Est-ce que زعما واش هاد لو فيكتور il est correct par rapport à ce qu'on a à l'écriture générale y1 y2? Non. Pour les matrices, l'ordre est très important. L'ordre des valeurs est très important. Ok? L'ordre, pardon, des valeurs, des variables explicatives. علاش l'ordre des variables explicatives est très important? نعطيكم في هذا l'exemple الاولى x prime y شنو غنلقاو في la première proposition. غنلقاو bien sûr la somme de نعطيكم غير l'exemple الاول s'il vous plaît. خذوا معايا غير l'exemple y1. خذوا معايا غير هذا l'exemple. خذوا معايا غير هذا l'exemple. دونك اشنو تعطينا x prime y شنو نلقاو في الداخل ديالها؟ غنلقاو لا somme de في الاول avec constante y في الثاني la somme de x1 y ولكن في الثالثه ما غاديش نلقاو لا somme de x2 y لا. شنو عندنا في الثالث في لا troisième position x3. دونك غنلقاو la somme de x3 y c'est-à-dire انا شنو بغيت نوصل لكم que في l'examen un modèle بهاد l'écriture y est égal à bêta 0 plus bêta 1 x1 plus bêta 2 x2 plus epsilon, elle est totalement différente. Elle a le modèle y est égal à bêta 0 plus bêta 2 x2 plus bêta 1 x1 plus epsilon. علاش هنا إلا حسبتي لو فيكتور بيتا شابو غتلقاه بهاد لوردر بيتا 0 بيتا 1 بيتا 0 هي الاولى بيتا 1 بيتا 2. ولكن هنا الا عطاك مثلا البروف البيتا قال لك ها هو الفيكتور ديال لي فالور استيمي، شنو هي اول حاجه غتلقى بيتا 0 بيتا 2 عاد بيتا 1. انت في عقلك غتقول بيتا 0 بيتا 1 عاد بيتا 2. لا، بيتا 0 بيتا 2 عاد بيتا 1، يعني على حساب لو موديل تيوريك، على حساب l'écriture théorique. C'est-à-dire علاش l'ordre est très important؟ tout simplement حيت كنستعملوا دي ماتريس، ولي ماتريس فيهم دي لين دي كولون، او دي لين اي دي كولون سني با لا ميم شوز. يعني كل بلاصه عندها لا ديمونسيون ديالها، و لو ريسبي ديال لي ديمونسيون est très important. Si on ne respecte pas هذوك لي ديمونسيون bien sûr هذوك لي فالور اللي غنخرجوا غنوقعوا في ان بروبليم ديال لي انتربريتاسيون، فينا هي بيتا اللي متعلقه باكس 1، فينا هي بيتا اللي متعلقه لا فالور متعلقه باكس 2 اكسيتيرا. دونك توجور ليكريتور الاولى هي اللي كتحكم. ميم هذوك لي فالور ديال لا ماتريس اكس بريم اكس راه ما كيكونوش بنفس لا ستركتور دائما، يعني ما عندهمش ان ستركتور، يعني واحد لا ميم ستركتور على حساب لو موديل. يعني الا كان موديل x1 x2 x3 راه في الدياغونال غتلقى لا سوم x1 كاري n لا سوم x1 كاري لا سوم x2 كاري لا سوم x3 كاري. ولكن الا كان لو موديل بيتا 0 x1 x3 x2 غتلقى n لا سوم x1 لا سوم x3 لا سوم x2 bien sûr au carré. Ça marche. يعني l'ordre des variables explicatives
très important هنايا ماشي بحال لا ريغريسيون لينيير سامبل حيت اصلا فيها كان فيها غير فاريابل اكسبليكاتيف واحد. s'il vous plaît واش فهمتوا هاد لو تريك؟ اوكي وي سي محمد، وي سي هاد الحالة كاملة جاية من ديك لي ماتريس نو سون با كومونتاتيف بالنسبة لا مولتيبليكاسيون. وي effectivement هادشي كامل هذا هو السبب ديال هذا هو الحالة. السبب effectivement هذا هو السبب. Bien. Ok. Alors d'abord, sur l'essentiel. Sur l'essentiel. Donc vu que elle est bien compris. Sur l'essentiel. Les hypothèses de la régression. Les hypothèses de la régression. كنفرقوا بين deux types d'hypothèses. Les hypothèses stochastiques ou les hypothèses structurelles. علاش تسموا stochastique؟ دونك تسموا ستوكاستيك تو سامبلومون حيتاش عندهم علاقه بلو تيرم ديغور ولا لو تيرم دو بيرتورباسيون اللي هو ايبسيلون. ça marche. هادوك الاخرين تسموا ستوكاستيك تو سامبلومون حيتاش عندهم علاقه عندهم علاقه بلي فاريابل اللي هما ديتيرمينيست اللي هما اكسبريم يعني باردون اكس اكسبريم اكس يعني بحال ça marche. يعني عندهم علاقه بلا ماتريس اكس اوترومون. Alors, on va la première hypothèse ou la première catégorie, les hypothèses structurelles. Les hypothèses structurelles, la première hypothèse, c'est que les valeurs, les variables explicatives sont observées sans erreur. Les valeurs des variables explicatives sont observées, observables, ou ne font l'erreur. Ça marche. La deuxième hypothèse, elle est très intéressante, que l'espérance de epsilon t est égale à 0. La moyenne de l'erreur c'est 0. La moyenne, l'espérance mathématique de l'erreur est nulle. La moyenne de l'erreur est nulle. H3. La variance de l'erreur est constante. La variance de l'erreur, elle est constante. Ça marche? Cette hypothèse, il est quand la variance de l'erreur elle est constante. C'est-à-dire que la variance de l'erreur 1 كتساوي la variance de l'erreur 2 كتساوي la variance de l'erreur 3 c'est la variance de l'erreur n. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire عندنا ما يسمى l'homogénéité de variance. L'homogénéité de variance grec واحد الكلمة لاتينية هي l'homocydacité. Normalement هاد l'homocydacité جات من homogénéité de variance. Homocydacité c'est-à-dire homogénéité de variance c'est-à-dire on a un modèle homocydastique. يعني d'où la variance des erreurs elle est constante. يعني كتاخد نفس la valeur pour l'ensemble des erreurs. OK. احنا après غنرجعوا لي ديال هادي. Après l'espérance de epsilon t prime يعني entre deux périodes différentes le résidu pour deux individus différents là pour deux périodes différentes elle est nulle. يعني que ما كاينه حتى علاقه ما بين l'epsilon 1 مثلا و epsilon 2 ولا epsilon 3 epsilon. Comment montrer ça matriciellement? نشوفوا comment. La covariance entre xit et epsilon t est égale à 0. C'est-à-dire هنا عندنا l'exogénité يعني que les variables explicatives sont exogènes. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que هاد لي variables explicatives ما عندهمش علاقه مع لو تيرم ديرور. هذه كتسمى l'hypothèse de l'endogénité. العكس ديالها هي l'exogénité. Normalement حنا on cherche que notre modèle ce soit exogène. Que notre modèle ce soit exogène. Par contre فاش يكون عندنا endogénité c'est-à-dire عندنا des variables explicatives des informations ou là des éléments اللي كاينين في le terme de perturbation qui sont corrélés avec x et t. Ça fait
الصراحة هاد لي جواب كيخلقوني شوية اسمح ما فهمتش الساعة سامبلة سوزن نعاود وي بصراحة هاد لي زيبوتيز كيخلقوني شوية. اوكي غنمشيو دابا وحدة بوحدة باش تفهمو مزيان كل هيبوتيز حاجة ابخي لو شابيتر 2 لا فيولاسيون دي زيبوتيز غنشوفو كومون تيستي هاد لي زيبوتيز كيفاش نعرفهم بعدا يعني بلي كاينين عندي في لو موديل سا مارش وإلا عرفتهم كيفاش نعاود نستيمي هداك لو موديل صافي كومبري يعني الا انت خدمتي بان موديل ايكونوميتريك في لو بروجي دو فان ديتود و ابخي لقيتي بلي عندك مثلا عطيتك ديكزومبل اوموسيداسيسيتي كيفاش بعدا تعرف بلي راه كاين عندك اوموسيداسيسيتي وشنو هما لي كونسيكونس ديالها الا كانت عندك في لو موديل اي ابخي دونك كيفاش غتقدر انك تكوريجيها يعني شنو هي لا ميثود اللي غتستعمل باش انك تكوريجيها هادشي كامل غنشوفو في لو شابيتر الاخر مارش لا فيولاسيون دي زيبوتيز الوغ نمشيو ايبوتيز بايبوتيز ايبوتيز 1 الي كلير يعني ما كاينه حتى علاقه اكس اي تي يعني لي فاريابل اكسبليكاتيف يعني sont observés sans erreur يعني ce sont des valeurs exactes des valeurs observables صافي l'hypothèse الثانيه هي الي كلير espérance de epsilon la moyenne ديال l'erreur il est nul يعني égal à 0 مزيان دابا نجيو l'hypothèse de l'homogénéité de variance ou l'homoscédasticité. Donc l'hypothèse de l'homoscédasticité, qu'est-ce que l'espérance, normalement, ce n'est pas l'espérance, c'est la variance. La variance de epsilon est égale à sigma carré de epsilon. هنا ما كتبش epsilon i. Après غنوريكم شنو هي لا ديفيرونس ما بين سيغما كاري دو epsilon و سيغما كاري دو epsilon i. فاش تكون عندنا هاد ليبوتيز صحيحه كنقولوا كو لو موديل الي اوموسيداستيك يعني اوموسيداستيك عندنا اوموجينيتي دو فاريانس ياك باغ كونطخ فاش يكون عندنا فاريانس دو ليبسيلون est égal à sigma carré de epsilon i هنا كنقولوا بلي عندنا hétérogénéité de variance عندنا hétérogénéité de variance c'est-à-dire quoi c'est-à-dire عندنا hétéroscédasticité hétéroscédasticité ok alors شنو كنعنيو بune homogénéité de variance ناخذ l'exemple ديال la régression linéaire simple donc y est égal à bêta 0 plus bêta 1 et sur chapeau x plus e. Ok. Alors on a y est égal. Pardon. Donc la variance ديال e قلنا إلا كانت كتساوي سيغما كاري دو ليبسيلون راه لو موديل اللي هوموسيداستيك homogénéité de variance c'est-à-dire quoi c'est-à-dire عندنا لا فاريونس بحال من ابسيلون من i égale à 1 حتى ل n pour epsilon يعني لا فاريونس ديال epsilon 1 هي نفسها لا فاريونس ديال epsilon 2 هي نفسها لا فاريونس ديال epsilon 3 etc ça marche donc graphiquement كيفاش زعما دونك الا كان عندنا هذا هو لو بوين دو نياج ما بين y و x فوالا وعندنا هذه هي لا droite d'ajustement و ابخي قلنا هادو هما لي بوين دونك الا لاحظتوا في هاد لو غراف كو عندنا بريسك لي ميم ديستانس ولا دي ديستانس لي هما ايدونتيك ما بين لا فالور ريال و لا فالور استيمي اللي هي لو ريزيدو هذا هو مثلا E1 E2 E3 حتى ل E4 etc alors إلا لاحظتوا بلي لا ديسبيرسيون ديال لي زيرور إلي هوموجين la dispersion des résidus elle est homogène c'est-à-dire عندنا un modèle homoscédastique مزيان خذوا un autre exemple في هذا لو كا فاش غيكون عندنا par exemple y en fonction de x وعندنا une droite d'ajustement على هذا الشكل ok avec les données comme ça وعندنا لي دوني هما هادو
الوغ الا لاحظتوا لا ديسبيرسيون ديال هادو هما لي ريزيدو دابا هما هادو هما هاد الشرط الاحمرين هما دي فالور ديال لي ريزيدو دونك الا لاحظتوا لي فالور ديال لي ريزيدو ولا لا ديسبيرسيون ديالو فهاد لا بيريود il est différente بهاد لا بيريود دونك هنايا لا لي ريزيدو ولا لي فالور les points de nuage sont presque proches la droite d'ajustement c'est-à-dire هنا عندنا لا فاريونس صغيره ولكن هنا عندنا لا فاريونس كبيره دونك هنا كنسميوها hétérogénéité de variance hétérogénéité de variance c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que عندنا hétéroscédasticité عندنا un problème le cas favorable هو يكون عندك homoscédastique يعني un modèle homoscédastique ça marche مزيان في S5 كنا كنحسبوا لا فالور ديال لو ريزيدو كنا كنحسبوا لا فالور ديال لو ريزيدو لي فالور ديالو كنحسبوهم في واحد مثلا عندنا 14 فالور كنحسبوا 14 فالور ديال لو ريزيدو ياك الوغ هاد لي فالور ليبوتيز الاولى شنو كتقول tout simplement que la moyenne ديال l'erreur اللي هي E bar كتساوي 0 هي هادي ابخي لا سيري ديال لي ريزيدو كتكون على هاد الشكل دونك فوالا مثلا واحد الوقيته كتاخدو فالور بوزيتيف فالور نيجاتيف فالور بوزيتيف فالور نيجاتيف اكسيتيرا ياك الا كان هاد الشكل هو لا يعني الا خدات لا سيري دي ريزيدو هاد الشكل ستادير كوا ستادير الا لاحظتوا بلي عندنا نفس لا فاريونس بور لونسومبل دي بيريود دونك عندنا اون هوموجينيتي دو فاريونس باغ كونطخ الا كانت على هاد الشكل اتيتر ديكزومبل دونك عندنا لا فاريونس في هاد لا بيريود ماشي هي لا فاريونس في هاد لا بيريود ستادير كو عندنا هيتيروجينيتي يعني لا تجانسيه هيتيروجينيتي سمحوا لي ما عرفتش هي هذيك لو تيرم ولا لا l'hétérogénéité de variance c'est-à-dire que عندنا un modèle hétéroscédastique مزيان j'espère que فهمتوا دابا هاد لو تروك هنايا دابا في لو كا ديال la régression linéaire multiple la variance de l'erreur ياك la variance de l'erreur كتكون على شكل une matrice كنسميوها نورمالمون اوميغا matrice oméga. Qu'est-ce qu'on a la variance d'IL E1. Après, qu'est-ce qu'on a la variance d'IL E2 jusqu'à la variance d'IL EN. Alors, l'extra diagonale, je qu'on a كيكون عندنا les covariances. هنا غتكون عندنا la covariance ما بين E1 E2 matrice symétrique covariance E1 E2 هنا غتكون عندنا covariance E1 E3 pardon E3 alors هنا غتكون عندنا la covariance E3 E1 matrice symétrique etc ça marche donc فاش كيكونوا هاد لي فالور اللي كاينين في الدياغونال بحال كنقولوا que la matrice le modèle il est homoscédastique autrement la variance de l'erreur la matrice كنسميوها matrice oméga ياك donc هنا عندنا sigma carré de epsilon sigma carré de epsilon etc sigma carré de epsilon par contre il جاب الله هنا درت sigma carré de epsilon 1 après sigma carré de epsilon 2 après sigma carré de epsilon 3 c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que هاد الاولى مختلفه على الثانيه وهذه etc donc مختلفين يعني عندنا une hétérogénéité يعني le modèle il est hétéroscédastique ça marche هذا هو le principe اللي كنخدموا به toujours بلي ماتريس في l'agrégation linéaire multiple alors l'hypothèse اللي كاينه من بعد l'homoscédasticité شنو كتقول باللي الا كانوا هاد لي زيكسترا دياغونو ديال هاد لا ماتريس نول يعني فيه دي زيرو c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que les covariances ما بين لي زيبسيلون اي sont nuls فاش تكون covariance nulle يعني الكوفيسيون دو كوريلاسيون يعني لوطو كوريلاسيون ما بين لي زيبسيلون اي نول دونك فاش كيكونوا لي زيكسترا دياغونو ديال لا ماتريس دي فاريونس كوفاريونس نول ايغال ا زيرو c'est-à-dire ما عندناش دي زوتو كوريلاسيون دي زيرور باغ كونطخ فاش كيكون فيهم شي وحده ديفيرون دو زيرو c'est-à-dire عندنا واحد لو كا ديال لوطو كوريلاسيون
Alors, les concepts sont très importants. Les concepts sont très importants. فاش كندويو على corrélation, c'est-à-dire quoi? Corrélation ما بين x و y, هادشي اللي شفنا في S5. Donc corrélation x y, c'est-à-dire que عندنا deux variables qui sont différentes, deux variables اللي هما différentes, ياك؟ deux variables différentes كنحسبوا l'autocorrélation بيناتهم. مزيان. corrélation بيناتهم. فاش كنقول autocorrélation, c'est-à-dire que عندنا نفس la variable, les autocorrélations des résidus. عندنا variable واحد اللي هو الريزيدو، ولكن autocorrélation يعني كنحسبوه مع راسو، مي كنحسبوه بدي ديفيرونت بيريود. يعني كنحسبوا لوتوكوريلاسيون ما بين لا بيريود 1 ولا بيريود 2، لا بيريود 2 مع لا بيريود 3 par exemple, etc. داكشي علاش كنسميوها autocorrélation des erreurs. Voilà. Alors les erreurs sont non corrélées. يعني les erreurs sont non corrélées. يعني ما عندناش كوريلاسيون ما بين لي زيرور في دي بيريود اللي هما ديفيرونت. مارش امتى كتحقق عندنا هذا البروبليم؟ امتى كيتحقق باردون هاد ديبوتيز؟ فاش كيكون ليكسترا دياغونال ديال لا ماتريس كوريلاسيون، لا ماتريس كوفاريونس دي زيرور، فاش يكون ليكسترا دياغونال نول. باغ كونطخ فاش يكون ليكسترا دياغونال فيه دي فالور اللي هما ديفيرونت دو زيرو، كيكون سوا فالور بوزيتيف سوا فالور نيجاتيف، كنقولوا كو عندنا ان بروبليم دوتو كوريلاسيون. Ça marche. La covariance x t epsilon t, l'hypothèse 5, اللي كتقول بلي ان خاص لا كوفاريونس ما بين لي زيكس اي و ابسيلون تي خاصها تكون ايغال ا زيرو. يعني ما خاصش تكون عندنا علاقه ما بين ليغور و لو تيرم d'erreur ou les variables explicatives. Alors supposons maintenant le modèle suivant, y de t est égal à bêta 0 plus bêta 1 x1 plus bêta 2 x2 jusqu'à bêta, pardon, d'orthoré de k, pas plus epsilon. Alors je vois l'epsilon, le terme de perturbation, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire l'ensemble des informations non prises par le modèle. يعني مجموعة ديال les informations اللي ما خداهمش le modèle en considération. يعني فاش كنقول لك هاتي اكزومبل هنا لو y t مثلا هو le PIB est égal à bêta 0 plus bêta 1 dépenses publiques مثلا plus bêta 2 formation brute du capital fixe ou là investissement pardon plus epsilon. Donc on a une forte probabilité d'endogénéité. Endogénité. Il y a une forte probabilité la corrélation, la covariance, la corrélation même x i t ou les variables explicatives pardon xi ou epsilon t تكون عندنا ولا xt epsilon t تكون عندنا différentes de zéro. يعني تكون عندنا corrélation ما بين هاد le terme de perturbation و واحد من لي فاريابل اكسبليكاتيف مثلا لي ديبونس بوبليك. نعطيو اكزومبل فاش ما كناخذوش بعين الاعتبار بليزيور، فاش ما كناخذوش بزاف ديال لي فاريابل اكسبليكاتيف il se peut انه يكون عندنا دي زانفورماسيون في هاد ليبسيلون اللي عندهم علاقه مع لي فاريابل اكسبليكاتيف. نعطيكم ان اكزومبل لي ديبونس بوبليك بعلاقتهم مثلا بلا ريمونيراسيون لا ماس سالاريال. Alors la masse salariale elle est corrélée avec les dépenses publiques. Et qu'il est corrélé avec les dépenses publiques. Puisque la masse salariale ما خديناش en considération ما خديناش comme variable explicative في هذا الموديل، فين غتكون؟ غتكون في l'epsilon. Alors هاد l'epsilon غتكون فيه la masse salariale. هاد la masse salariale غتكون corrélée مع les dépenses publiques. Pourquoi? يعني d'une revue de littérature théorique. Quand les dépenses publiques ou parmi les dépenses publiques, il y a les dépenses fonctionnement ou les dépenses fonctionnement quand ils augmentent, la masse salariale augmente. Bien. C'est-à-dire que parce qu'on a une forte corrélation avec le terme de perturbation qui compris la masse salariale mais les dépenses publiques. Donc je vais dire هاد l'information اللي هي corrélée مع les variables explicatives ونحطوها هنايا باش كنحققوا هاد le principe que la corrélation ما بين l'epsilon ou les variables explicatives كتكون égale à 0. هذا هو لو كان اللي خص تكون عندنا كتسمى بالاكزوجينيتي. باغ كونطخ الا كانت عندنا كوريلاسيون
إذا كانت عندنا corrélation يعني différente de 0 c'est-à-dire que عندنا endogénéité. S'il vous plaît, où les hypothèses, les hypothèses sont claires. شديتو شوية معايا في هاد لي زيبوتيز. صافا فاش ما قالش ثانوية سيتادير وي فاش ما قال فوا يقول سي حسين ما صافا ما قالش وي ديريكتومون عرف بلي كاين ان بروبليم. لا سمعك من غاديين نبدا شويه الخدمه بيرسونيل. اوكي الشهاده مزيان. Alors, une autre hypothèse qui fait le problème de l'estimation. هانتوما دابا هاد لي زيبوتيز كاملين اللي شفنا من غير لوندوجينيتي. هانتوما كاينين لي زيبوتيز اللي لامباكت ديالهم كيكون على لا فاريونس ديال بيتا، لا فاريونس ديال لي زيستيماتور. وكاينين دي زيبوتيز الا كاينين عندك في الموديل كيكون عندهم لامباكت على لو كويفيسيون ماشي لا فاريونس ني با غراف، يعني لا فاريونس غاتانفلونسي غير لا سينيفيكاتيفيتي، عوض ما تقول سينيفيكاتيف غتقول نون سينيفيكاتيف. ولكن الا كانت عندك مثلا اندوجينيتي عوض ما تكون عندك الكويفيسيون ديال 0.13 ما بين لي ديبونس بوبليك ولا كرواسونس ايكونوميك غتخرج لك مثلا 4.6 وغاتانتربريتيها نتايا في ان ترافاي بلي راه كاين 4.6 وعندك ان بروبليم دوندوجينيتي. Ça marche. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que l'endogénéité que toucher les valeurs des variables, les valeurs des coefficients. Par contre, l'autocorrélation ou l'hétérogénéité de variance, autrement l'hétéroscédasticité, qui impacterait la variance des coefficients. La variance des estimateurs, autrement. Ça marche. Qu'il y a une autre hypothèse qui est très dangereuse. شنو هي؟ هاد ليبوتيز اللي كانت ما غاديش كاع يستيمي لو موديل، يعني لا ماتريس. دونك نتوما عرفنا باللي لو estimateur بيتا شابو est égal à combien? est égal à x prime x à la puissance moins 1 يعني inverse x prime y. alors كاين عندنا واحد لا كونديسيون شنو هي متى تحقق هادشي؟ الا كان دو ديتيرمينون de la matrice x prime x différent de 0. Sinon, il est qu'un égal à 0, هذه غتكون matrice non inversible. Alors, إمتى كيكون عندنا إمتى كنطيحو في هذا البروبليم ديال اون matrice non inversible؟ فاش يكون عندنا ما يسمى بلا la multicollinéarité. La multicollinéarité. La multicollinéarité. Comme exemple ce mot, qu'est-ce qu'on veut dire par la multicollinéarité? C'est bien. Alors la multicollinéarité c'est quoi? Supposons le modèle suivant, le PIB expliqué les dépenses de consommation finale dans plus la valeur ajoutée plus l'excédent brut d'exploitation pour un pays plusieurs périodes plus exportation plus importation. Donc là لاحظتوا هنا شنو البروبليم اللي غنطيحوا فيه هنايا؟ غنطيحوا في une corrélation forte corrélation ما بين هاد لي فاريابل اكسبليكاتيف. باش كنحسبوا الفالور اجوتي ممكن نستعملوا ليكستينسيون بريد ممكن نستعملوا ليكستينسيون بريد اكسبلوطاسيون، ممكن نستعملوا لي ديبونس كونسوماسيون فينال لو بي اي بي ولا لي ديبونس كونسوماسيون فينال باش نحسبوهم بوتيتر اننا نستعملوا مثلا لي زامبورطاسيون لي اكسبورطاسيون. سا مارش. دونك هنايا لو بروبليم شنو هو؟ كو غيكونوا عندنا دي كوريلاسيون
ما بين دي فاريابل اكسبليكاتيف مثلا ما بين x1 و x2 اكسيتيرا. دونك غيكون عندنا دي فورت كوريلاسيون. فاش كنقول بلي انه لا فالور اجوتي نقدر نحسبها اترافير من يعني ولا نقدر نحسبها من لي ديبونس كونسوماسيون فينال. ولا نعطيكم انا اكزومبل تري كونكري، ان اكزومبل تري كونكري، اكزومبل يعني بازيك باش تفهموا مزيان. جو بونس هذاك طويل بزاف. الوغ عندنا اكزومبل لو بي اي بي expliqué la consommation, expliqué les dépenses de consommation finale. Donc le PIB égale les dépenses de consommation finale فيهم مثلا ناخذ مثلا deux catégories جوج، يعني bêta 0 plus bêta 1 dépenses de consommation finale des ménages مثلا plus مثلا خديتي لي ديبونس كونسوماسيون ديال لي ميناج اون جينيرال. ابري خديتي مثلا لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال دي ميناج مثلا نعطيو ان اكزومبل كونكري باش تفهموا مزيان. دونك اكزومبل دي ميناج مثلا ديبونس كونسوماسيون بوغ لي ميناج مثلا دو كلاس موين، يعني لي ميناج دو كلاس موين بلس les dépenses de consommation finale مثلا des ménages de classe intermédiaire à titre d'exemple, ou là des classes bas ou la faible, plus les dépenses de consommation finale ديال les administrations publiques. alors إلا لاحظتوا que هادي دي ميناج راح كتساوي هذا زائد هذا. Donc x1 est égal à x2 plus x3. شو كتعني هادي؟ في la matrice, c'est-à-dire que une matrice ولا واحد لا colonne في la matrice x, la matrice x اللي كتجمعهم كاملين, c'est une composante linéaire de deux autres matrices, يعني deux autres variables. يعني dépenses consommation finale des ménages راه فيه ديال les ménages de moyenne de la classe moyenne ou de la classe faible. plus les autres مثلا dépenses. Ça marche. Donc هنايا فاش كيكون عندنا une colonne ولا une variable une composante linéaire ديال d'autres variables, هنا لا ماتريس x بريم x ما كتبقاش انفيرسيبل. نيشان ديتيرمينو فاش غتحسبوا في اللوجيسيال ولا غتحسبوا بيديك على اكزومبل غتلقاه ايغال ا زيرو. فوالا يعني ما يمكنش دير ليها لانفيرس. و بويسكو ما يمكنش دير ليها لانفيرس شنو خصك دير؟ دونك ما غاديش تقدر انك تسيمي لو موديل، يعني بويسكو ما تقدرش دير لانفيرس لهادي. دونك شنو خصك دير؟ خصك تسوبريمي تمسح لي فاريابل اللي كيعطيوك لو بروبليم ولا اللي دايرين لك البروبليم ديال لا multicolonialité. J'espère que les hypothèses واضحين. حيتاش ابخي كاع لو ديبا اللي غايجي من بعد على في ليكونوميتري د لا ريغريسيون لينيير مولتيبل، كاع هذاك لو ديبا وكاع هذيك الخدمه كامله غتكون بازي على هاد لي 5 hypothèses ولا لي 4. Ça fait? Vous avez des questions? جو سي كو هاد لي زيبوتيز غاديوكم دابا بحال كتعاود شي خرافه، ولكن ابخي راه كاين ان شابيتر يعني خاص بهاد لي زيبوتيز اون ديتاي، وفي كل سيكسيون تريت هيبوتيز بهيبوتيز. Bien, alors maintenant on passe à... Donc toujours, après l'estimation, une fois qu'on a estimé le modèle, le souci d'Yanachna, le souci toujours, la qualité des estimateurs. Donc on a trouvé que bêta chapeau est égal à x prime x moins 1 fois x prime y
Alors le souci دابا شنو هو واش هاد بيتا شابو il est blue c'est-à-dire best linear une base estimator c'est-à-dire un estimateur sans biais linéaire et convergent c'est-à-dire best donc linéaire toujours يعني الطريقه بعد باش وصلنا لهاد بيتا شابو c'est-à-dire خدمنا لا باز خدمنا بان موديل لينيير يعني لا لينيير تيرا اللي كاينه بلس alors sans biais باش نقولوا بلي ان اون بيز ديستيماتور يعني u باش نبينوا بلي ان هاد بيتا شابو الي sans biais خاص ليسبيرونس ديال بيتا شابو تكون كتساوي دابيتود تكون كتساوي بيتا اوكي دونك خاص ليسبيرونس ديال بيتا شابو تكون كتساوي بيتا. انا عارف بلي مرات تكون ميومه بهاد لي زيبوتيز شويه كاين بروبليم باسكو حيت شي حاجه جديده دونك نكملوا هاد لي بروبريتي و on s'arrête après je vais essayer de postuler هذيك لا فيديو دابا ولا الصباح باش تبقى لكم الوقت باش تعاودوها مزيان باش تفهموا يعني هادو لي زيبوتيز شنو بغيت نقصد. Alors, espérance bêta chapeau est égale à bêta. On a la deuxième propriété, donc la linéarité gagnée. Après, on a best, c'est-à-dire il est convergent, un estimateur convergent. Parce qu'on dit qu'un estimateur il est convergent, c'est la limite de n quand n tend vers l'infini, parce n كتمشي de l'infini. La variance ديال هاد ليستيماتور بيتا شابو خصها تكون كتمشي للزيرو يعني باش ما كتكون عندنا ايشانتيون كبيره يعني باش ما كتكون عندنا ايشانتيون كبيره باش ما هاد ليستيماتور كيكون موان ديسبيرسيل يعني كيكون عنده فاريونس صغيره. Ça marche. Alors la démonstration les deux propriétés, donc elle est simple. Alors on a donc bêta chapeau une كتساوي x prime x moins 1 fois x prime y. Alors on نقدروا tout simplement x bêta chapeau est égal نقدروا نسامبليفيو هنا نقدروا في هاد y نعوضوه. On sait que y est égal à x bêta chapeau plus epsilon. Ok? Alors bêta chapeau est égal, pardon, mais x bêta chapeau, x bêta plus epsilon. Alors on peut نعوضو donc x prime x moins 1 fois x prime le tout multiplié y x bêta chez y x bêta plus epsilon. Ok? Après de la multiplication donc est égal à x prime x moins 1 x prime x bêta plus x prime x moins 1 pardon x prime x moins 1 fois pardon x prime epsilon. ok alors الى لاحظتوا هنا كعندنا x prime x moins 1 x prime x moins 1 مع x prime x c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que غيمشيو غتبقى لنا est égal à bêta ماشي بيتا شابو بيتا donc بيتا شابو كتساوي بيتا plus x prime x moins 1 fois x prime epsilon. ok alors d'abord نقدروا ندخلوا l'espérance à la bêta chapeau. donc on a espérance bêta chapeau غتساوي donc l'espérance d'un élément constant. c'est un élément constant bêta هنايا c'est un élément constant. espérance d'un élément constant شحال كتساوي
لو ميم سي مهم يعطينا نفس لا فالور. Oui, lui-même, c'est-à-dire غتعطينا نفس la valeur. Donc espérance bêta chapeau est égal à bêta ياك plus l'espérance. Donc عندنا l'espérance ديال اش؟ L'espérance ديال x prime x moins 1 x prime epsilon. Donc شحال تساوي هاد l'espérance؟ Bien sûr هادو ce sont des valeurs déterministes. L'espérance ما كتدخلش على les éléments déterministes. Donc كتدخل على اش؟ غتدخل على l'epsilon. Donc espérance epsilon في هاد الشيء. Espérance epsilon شحال كتساوي؟ Par hypothèse. زيرو. Zéro. Ok? C'est-à-dire que هادشي كامل غيمشي zéro. Donc autrement, espérance bêta chapeau est égale à bêta. Ok? أنا شنو بينا؟ بينا que les estimateurs هذاك l'estimateur اللي كيساوي x prime x moins 1 fois x prime y obtenu par le moindre carré ordinaire elle est sans biais. دابا شنو خصنا نبينو la variance ديالو شحال كتساوي. Ça marche? Donc la variance. Alors باش ما نعاودوش لو طرافاي كامل غناخدو هاد ليكريتور ونحسبوا لا فاريونس ديالها هاد ليكريتور هادي. اوكي نحسبوا فيها لا فاريونس ديال بيتا شابو بهاد ليكريتور يعني ما نحسبوش باكس بريم اكس فوا اكس بريم يكريك نحسبوها بهاد ليكريتور اللي ديفلوبينا. اوكي الوغ لا فاريونس ديال بيتا شابو la variance de bêta chapeau normalement شحال تساوي la variance d'une variable aléatoire x شنو هي l'espérance ديال اش هي espérance de x moins espérance x tout carré ياك c'est-à-dire باش نديرو لو كاري غنضربو لو بيتا فوا لو ترانسبوزي دونك غتعطينا espérance bêta chapeau moins espérance bêta chapeau ياك espérance bêta chapeau moins espérance bêta chapeau fois espérance pardon bêta chapeau moins espérance bêta chapeau. Oui, donc au carré, c'est-à-dire transposer. Donc le tout, l'espérance du tout. Ok? Donc on a déjà développé Nahadi. Donc le Kina est égal à bêta. Donc est égal à l'espérance de bêta chapeau moins bêta fois bêta chapeau moins bêta transposé. Ok? Donc, nous simplifions le travail كامل. Donc, il a باش نسامبليفيو هذا الترافاي كامل شنو لقينا قبيله؟ لقينا كو بيتا شابو كتساوي بيتا موان ياك بيتا شابو باردون بلس x fois x prime x moins 1 x prime epsilon. C'est-à-dire باش نردو هادي يعني نقدروا نستعملوا هاد ليكريتور في هاد ليكريتور الاولى سوسيفي اننا نحولوا هاد بيتا لهاد جي بلو موان دونك غتولي عندنا بيتا شابو موان بيتا كتساوي هادشي ça marche. Donc bêta chapeau moins bêta est égal à l'espérance ديال x prime x moins 1 fois x prime epsilon fois x prime x moins 1 x prime epsilon le tout transposé l'espérance du tout ok est égal à donc on a la multiplication directement هنايا suffit donc عندنا la multiplication du multiplication donc شنو خصنا نديرو tout simplement هنايا باش ما يعني ما نعاودوش لو travail à zéro
tout simplement غنحولو هادي x prime x moins 1 غتحول البوزيسيونمون ديالها يتحول غتولي x prime x moins 1 x prime pardon epsilon x prime epsilon fois x prime epsilon fois x prime x moins 1. Ok, x prime x epsilon fois x prime x moins 1. C'est-à-dire l'écriture finale فاش غندخلو l'espérance etc غتعطينا directement sigma carré de l'epsilon fois x prime x moins 1. Donc هذه هي la variance ديال les coefficients. Alors هاد la structure ديال هاد la matrice ديال coefficient de la variance اللي حسبنا دابا كيفاش كتكون؟ باش ما نطولش عليكم الله يجعل البركه، عارف بلي هاد لي ديمونستراسيون كاستيت ولكن في لو ديبار مزيانين باش ابخي كترتاح. دونك لا فاريونس دو بيتا شوب est égal هادي كتساوي نورمالمون شحال؟ سيغما كاري فوا اكس بريم اكس موان 1. لا ماتريس بيان سور غتعطينا اون سول ماتريس و لا ديمونسيون ديالها غتكون هي لا ديمونسيون ديال اكس بريم اكس. اوكي دونك هنايا شنو غيكون عندنا؟ غتكون عندنا لا فاريونس ديال بيتا 0 ابخي لا فاريونس ديال بيتا 1 لا فاريونس ديال بيتا 2 هذا الدياغونال jusqu'à la variance ديال بيتا k. في l'extra diagonal matrice symétrique كتعطينا لي كوفاريونس، هنا غتعطينا لا كوفاريونس بيتا 0 بيتا 1، هنايا لا كوفاريونس بيتا 1 بيتا 2 jusqu'à la covariance bêta 1 bêta k. ماتريس سيمتريك هادشي اللي كاين هنايا كيكون في الجهه الاخرى. في لو دياغونال اللي كيهمنا حنايا هو الدياغونال. في الدياغونال كاين فيه لي فاريونس، ستادير الا قال لك دير التيست اللي كتجي تي بارسيال غترجع ديال بيتا 0 غترجع لا لين الاولى هي هادي وغتاخد بيتا 0 لا فاريونس ديالها وغتدير لا فالور ديالها مقسوم على لي كارتيب وغتعطيك تي كالكولي ديالها. سا مارش. دونك لو ديبار دونك في لو ديبار مزيان انك تحاول ديمونطري سيغتان شوز و ابخي تعرف كل ماتريس. ليسونسيال هنايا في لا ريغريسيون لينيير مولتيبل ما بقاش ستاتيستيك اكسيتيرا. ليسونسيال هو كيفاش خصك تعرف كل ماتريس ها هما لي كومبوزونط اللي كاينين فيها. سا مارش. دونك اون ساريت ايسي ان شاء الله. السيمانه الجايه نديرو لا نكملوا لو طابلو انوفا لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون لي تيست بارسيال ونمشيو للتي دي. دونك نمشيو للتي دي باش نابليكو هادشي باسكو يعني لي زيكزارسيس هكا بلا البلا بلا هكا بلا زيكزارسيس يعني سني با زعما اون بون شوز.